Isaatitsisorivarput organist Karl Kreutzmann. Tikilluaritsi tamassi tusarnaartitsinissamut inuusuineq paasisat aaqqissuutaannut. Neriuppunga tusarnaarluarumaartusi. Peqatigisassarivagut Neriusaarmiut. Taavalu inuusuineq paat, utoqqaat peqatigiit, Arnannguaq Rosing Olsen peqatigissaagut, ilassaqaraluaratta pisinnaajunnaarami aamma taakkua ugguarnarpoq. Neriuppunga tusarnaarluarumaartusi. Oqaluttuussaarlu Peter Livesen. Qujanaq. Johanimut qujanaq iserluaqqusineranut aammalu isaatitsilluni organist Karl Kreutzmann taassuma isaatitsissutigaa juullip unnuaa Jonathan Petersenimit tussiusiarineqartoq. Maanna ualeq aallarnerlugu tusarfigissavagut Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffianni Neriusaami najugaqartut. Siulleq tusassavaat juullimi evangeliu Rasmus Berthelsenimit taalliarineqartoq. Erinniortoq CEF Weise. Tulliullugu atussavaat inoqatikka ukorsii. Neriusaarmiut tamassa. Utoqqarnut qujanaq, utoqqaat nipaannik tusarluni nuanneq. Juullip nipaanut naapertuunnaq. Tullinnguullugit tusarfigisassagut inuusuit nipaat, taakku aamma marlunnik atuissapput. Siulliullugu qaqeqqaarnerminni atussavaat juullimi nunamut taalliortoq Mathius Tobiassen, erniortua ilisimaneqanngitsoq. Aappaatut aturumaarpaat Naalannarsili Guuti qutsinnermi, taalliortua ilisimaneqarani, erniortuuvorli Dimitri S. Bortniaski. Inuusuit nipaat tamassa. Inuusuit nipaannut qujanaq. Kingulleq pattagissamik ingiortigaat Peter Josefsen aamma inuusuit nipaanni sungiusaasuulluni. Tullinnguullugit tusarfigissavagut utoqqaat peqatigiit. Utoqqaat peqatigiit atorumaarpaat juullerput aallarnilissallugu Elias Petersenip taalliaa William H. Munkillu erinniaa. Tulliullugu atorumaarpaat Qiianartumi Seqernup nuineratut taalliortoq erinniortorlu Michael Møller. Utoqqaat peqatigiit tamassa. Utoqqaat peqatigiit qujanaq. Maani isersimaqatigiit tussiaqatigissaagut. Tussiutini nummer 93. Nersutaatit nerisarfiannut. Taalliortoq Niels Lynge. Erinniortoq Andreas P. Bjerggren. Tassani pattattuussaaq Peter Josefsen. issiaqatiginnitsinnut qujanaq. Maanna inuusuinni paasa angutitai maanga sassartissavagut. Taakku marlunnik atuissapput. Siulleq atussavaat Juulli Juulli. Taalliortua ilisimaneqanngitsoq. Erinniortuali Pavia Petersen. Tullinnguullugu atorumaarpaat Ruusaaraq Sikkereerpoq. Jonathan Petersenimik taalliarineqartoq. Erinniortua Kylni. Inuusuinni paat angutitaasa takanna. Inuusuit nipaasa angutitaannut qujanaq. Tullinnguullugu tusarfigisassarput Arnannguaq Rosing Olsen. Siullermik atussavaa Juullip ullaa Abel Christiansenimit taalliarineqartoq. Erniortuali ilisimaneqanngilaq. Tulliullugu atorumaarpaa Juulleqanngippat nunami Jakob Rosingip taalliaa, taamaattoq erniortua ilisimaneqanngitsoq. Arnannguaq takanna. Annguaq, erinnanut taallanullu alianaatsumik qujanaq. Klaverimi ingiortigaa Peter Josefsen. Maanna juullip iivangkiiliua tusarfigissavarput. Tassannga tusarliissaaq Bitten Hallmann. Tamatuma kingorna tamattaalluta atorumaarparput. Maanna juullisioratta Elias Olsenip taalliaralugulu erinniaa. Nikuilluta juullip iivangkiiliua tusartigu. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusip peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput, aamma Josefi majuarpoq illoqarfimmit Nazaretimit Galileamiittumit Judæamut, Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigamigit tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq, pernaaminillu ernertaarpoq. Immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai. Ersingaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaasisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq, Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immusimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu. Eqqissinerpili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Tussiaqatigiinnitsinnut qujanaq aammalu juulli iivangkiliuanik tusarlerneqarnitsinnut Pitnimut qujanaq. Maanna tusarfigeqqissavarput Arnannguaq Rosing Olsen, tamatumuuna aamma peqatigiumaarpai Inuusuit Nipaat. Marlunnik atuissapput juulliaqqami akiorujussuutissaq taalliortua ilisimaneqarani, taamaattorli erinniortoq Jørgen B. E. Hartmanni. Tulliullugu atorumaarpaat tassami juullermat aana taalliortut erinniortullu uani erinniortua Tori V. Aasi, Kununnguaq Olseni aammalu Arnannguaq Rosing Olseni taalliortoralugu. Tamassa. Inuusuit nipaat maannalu aaqqissuisut, qujanaq. Ualeq manna aaqqissuisusinnarlugit naggasiissaaq Johanne Skifte. Qujanarujussuaq tusarnaariarnissinnut. Qujanarujussuaq aamma Erinanut nuannersunut, peqataasunut tamassi qujanarujussuaq. Aammalu pinngitsoorumanngilaq Peter qujaffigissallugu Levesen oqaluttuuneranut. Neriuppunga tamannguassi juullimut iserluarumaartusi ilaqutannguassilu. Aammalu nalunngilara eqqaamasaqarluta tamatta qanortoq juullip tipaatsunnartuanik tunineqaqisaq. Tamannguassi utoqqaallu apuulluarisi, qujanarujussuarlu.